Qué linda la nieve, qué linda. Qué lindo paisaje. Me encanta. Ahora voy a paliar la nieve, hacer ejercicio, los árboles. Mira, qué lindo. Lástima que ustedes en Argentina no pueden experimentar esta visión panorámica de lo que es la nieve, el paisaje, todo. Qué hermoso. Me encanta el invierno. Hay que ir despacito y más de 20 kilómetros por hora no se puede ir, así que debajo de la nieve está la lluvia congelada de ayer, así que hay que ir bien con mucha calma. Chao.